Horas marita salu na manginang. Salom. Parahalado ni huriata kami pejalalura cimahi. Pasahatot tusude hita ruas. Doho tamu namar minggu di tikyon. Horas jalas selamat beribadah madihita. Tapuji matuhata marede mahita sian bukede nomor 20 tolu. Ayat sada 1 ayat tolu. Hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui, disusu na denggan na somangasi, asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugotai, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, dido katamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Say parrohay mahami, asa uduk kami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsyaon na ture, asa toktong makirim dihaheon, dohot dia sangapon sogot silihonomu, tuaka na porsea diho. Amin. Betul mah. Tapuji Tuhata mereditasian nomor 325 ayat sada dohot ayat 2.
Tuhan Yesus Rasul, ampunlah jai, kutu-kutu doamu tunas senangani, amu sudi pamanati, amun dia raho Tangion hamuma patik ni debata, tangion hamuma patik ni debata, di bagasan sadarion, ima na dienet sian patik palimahon, satu patik na pasapuluhon, songonom ma didok. Na palimahon, ikon pasangapo mudo na torasmu, asa martua ho jalalelig mangolu, di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Paunopon unak ko mamunu, papituhon unak ko mangalaku, pawaluhon unak ko manakko, pasiahon unak ko olo makatidakon hata naso tutu, maralohon dongat colma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ido sahakna, atong rak mangido gogo mai tatutuhata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amen. Tau duti musai maret dehita sian ukuede nomor 314 ayat 1 ayat 2. Oh
Tatupoti madosata tuadopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugona suatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sahabadia umi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masa jo tuarsai hami ho marite-hite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami naroai, dang waholongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Diba ini, tamado rimasanmu, jala uhumammu hami tu hamatian saliling nililing nai. Alai nama porus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi. Mangido siyan na sa roha nami, hasisaan ni dosa nami sa luhuk na, say urupi mahami, paubaon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kahulongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami, halak na dangolon. Amen. Baga-baga tarigot tu asisaan ni dosa, sa tokkid do tadikon ho, alai papungokku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godam, tagan di parpiar ni murukku, utabunion boiku sa tokin maradupon ho, alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asihakku ho, nina Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 758 ayat 1 ayat 3. Ilehon
Kabege mahata ni debata turpuk ni hari minggon, ima na dienet sian buku Pesalmen 37 ayat 34 1 ayat 40 asa tajahama namar sikak soring. Hapo si majahoba jala payuti dalan nai, jadi patibulon namat ho tumean tanoi, idaom muma hasisiap ni akka parjahat. Jadi mamolus iba hape dang disibe, wala do hululu iba na hape dang jupang. Alai saya siap do sogot akka pangalao si sudena, pinopar ni akka parjahat pe siap do. Saja. Ditupak jala dipalua Jehovah do nasida, dipalua do nasida sian akka parjahati, jala ditupahi nasida, ai marhaposan tu ibana do nasida, ido yanggo sahakna. Martua doakan atu mangion hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede dasia buku de nomor 310 sada ayat 4 dot ayat 5. Tidakun maha porsiau tai songon na hina tidakun nidongata sa porsiaon di sandok portibion rakma hitamandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargona suatu dosan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia andorang suabua. Ido Tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuator ng tanong na mula mangolu di ari patulo na manaik tu surgo la udul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa. Di sima ibana pay mamulak sugo tu tanon. Manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea ditod di porbadia. Caladong rauria na badia. Huria atau panalak Kristen akan na badia.
Doh dia saan dosa. Doh dia tai namando. Mula ngulu sogok didangi halak na umat. Doh dia nguluan nasura sudah. Amin. Tapi kema sangobas ima bagi tik-tik na masa di uriata di bagasan nasa minggon. Tekting ni huriata di bagasan minggu sadarion, ima minggu kuasi modo geniti, songon poso-poso nai baru tubuh, tersurat di 1 Petrus ayat 2, 1 Petrus 2 ayat 2. Dot topik hamu baon di bagasan Yesus, berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Tapa ikuti mamang inang naparjolo sermon week. Sermon week untuk week 3 di rumah keluarga Situa J Kuta Barat Inang Boru Sitopul, alamat Jalan Pojok Utara 1, Gang Karya Muda 4 nomor 18, hari Rabu tanggal 27 April 2022, masuk pukul 19.00 WIB. Week 4 di Gedung Sekolah Minggu, dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 28 April 2022, masuk pukul 19.00 WIB. Persembahan pembangunan. Pada hari ini, Minggu tanggal 24 April 2022, dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Hal pemberitahuan sosialisasi pembangunan. Menindaklanjuti rencana pembangunan HKBP Jalan Lurah Cimahi, maka telah disepakati antara lain: A. Pada hari Senin tanggal 25 April 2022, rumah pendeta resort akan pindah ke jalan pesantren. B. Pembongkaran gedung perkantoran akan dilaksanakan pada minggu ini. C. Kantor gereja akan dipindahkan ke ruang musik Naposo Bulung Huriata. D. Semua seksi supaya memeriksa barang inventaris masing-masing dan menyimpan di gedung sekolah minggu atau di tempat lain dan dicatat. E. Sebagian barang-barang inventaris yang masih layak tetapi tidak digunakan lagi akan dijual kepada jemaat. Untuk itu, bagi jemaat yang berminat untuk datang hari Selasa tanggal 26 April 2022 dan menghubungi para tahun. Poin 5.2 hal pertukaran mimbar Manang Parhusoran Parjamita. Pada hari Minggu tanggal 1 Mei 2022 akan diadakan pertukaran mimbar Manang Parhusoron Parjamita HKBP Distrik 18 Jabar Tengje, sekaligus pengumpulan persembahan melalui amplop untuk keperluan distrik. Amplop disediakan oleh distrik. Bapak Pendeta Hasian BMS Purba STH dan Bapak Pendeta Todo Tua Sirait MTH
akan melayani di HKBP Resort Bandung Barat. Dan yang melayani di HKBP Jalan Lurah Cimahi dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan ibadah siang pukul 10.30 WIB adalah Bapak Pendeta Tumbur Ferry Siregar MTH dari HKBP Cikampek. Dan dalam kebaktian dalam ibadah sore pukul 16.30 WIB adalah Bapak Pendeta Pitu Sinaga STH dari HKBP Lembang Resort Bandung Tengah. Ruas Parguru. Terhitung mulai hari ini, Minggu tanggal 24 April 2022, keluarga Daniel Zakaria Simangunsong dengan seorang anak menjadi ruas Parguru yang berdomisili di Jalan Sukimun nomor 43 RT 01 RW 04 masuk WIK 1. Pengaturan tempat duduk. Sehubungan dengan kondisi COVID-19 di kota Cimahi sudah melandai, berada pada level 2, dan sesuai dengan hasil rapat Parhalado, bahwa tempat duduk jemaat dalam gereja sudah boleh 3 orang dalam satu bangku dan tetap memakai masker. Jadwal ibadah Minggu tanggal 1 Mei 2022. Pukul 7.30 WIB akan diikuti oleh WIK 1, 7, dan 8. Pukul 10.30 WIB akan diikuti WIK 2, 3, dan 5. Pukul 16.30 WIB akan diikuti WIK 4, 6, dan 9. Songonima tikting nihuriata di bagasan Mingguta Sadarion. Mauliate. Tauruti mamuse, tapuji tuhata, marede mahita sian bukuede nomor 617, mamuka sian ayat sada, uhma tapasahat, pilihat tanah perjulu.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiaka teatemuna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhatta na hinaulongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Atani debata di minggu tasadarion imana tersurat di ulaun ni apostel sia ayat 1 ayat 6. Songoni manang dihamu akka manami inanami na posobulung remaja sekolah minggu na marminggu di bagas munabe. Atani debata dihita di minggu tasadarion imana tersurat di ulaun ni apostel sia ayat 1 ayat 6. Doh mahamu majaha hatani debata songonon ma didok disita jaha ma mar responsoria. Alai sai tong dope di odapon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisean ni Tuhani. Alayu judi tongadalan ibana mardonokon huta Damaskus. Topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Alai didokma isedoho Tuhan jadi didok ibana. Yesus doahu nanililianmi. Susama ho manadahi tura-tura. Ima yanggo sakna. Di bagasa las ni rohan ang di parmingguon hari minggu parjolo di Tikion dung taingot toluari dung hari hama mate ni Tuhan Yesus hari haheon nei. Selamat Paskah madita saluna. Taksong nitong. Ngata sepakati be nataoni. Ado dok. Ima nunga hehe Kristus ima tadok. Selamat Paskah madita saluna. Mau liate otak ni majo anope tau duti muse. Di hari haheon ni Kristus si di ngotamu dope ahana masa disi. Ditikiro si Maria Magdalena, Yohana, Maria ibu Yakobus. Tu dia ni lau mamiahi Yesus si dang di danasi dabe bakke ni Tuhan Yesus di kuburan ni. Ise nama jupang nasi dasi dungi arong madisi topu sahalak na baju marhilok kilong jala marsinodang bohina ima. Imana jupang nasida di udiani. Dungi didok matu si Maria Magdalena. Didok na baju marsilap-silami puasa. Puasa luluammu na mangulu diinganan ni namate. Songoni ma pakatayon ni ibana dot si Maria Magdalena di hari haheheoni. Puasa luluammu na mangulu diinganan ni namate. Hira songoni do turpuk tau nak kamang dot tamuak kainang. Roto pusumilam
sinodang siap banua gijang makaliangi si Saulus. Iarwangan ni huta Damaskus makatai ma si Saulus disi. Akamang dot tamu kainang odo barita nanaing pasaton natuhita marite hamumbuba di si Saulus on. Sinodang narosian banua gijang manodangi portibion asa marhamu baon ni roha ala haheon ni Kristus nung ngatakas bei maboan hamu baon sian dia hamu baon sian udean tu hangoluan hamu baon sian haholomon tu hatiuron hamu baon sian hamatean tu hangoluan iro tupal natajalo marite-ite haheheon ni Kristusi. Jala di bagasak kaheon na irui hita dapotan hamunangan. Takas tu ikut jahot tahun di hatani debata natar surat di sada Petrus sada ayat tolu di doksongonon. Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus. Naung manubuhok kita padua halihon sian godang ni asi ni rohana marhite-hite haheheon ni Yesus. Marhite-hite haheheon ni Yesus di batubu hita padua halihon. Marhite-hite haheheon ni Yesus di patudu tu hita hamubaon ni ngolu gabe songon poso-poso na baru tubuh hita kuasi modo geniti. Na uasan disusu na tamana somar lidang na say toktong marsigatung tu inana na mga pehon ngoluna tu haluaon na sian inana songoni mahita ditubuho padua halihon sadarion marite-hite haheheon ni Kristusi. Jala di patudu Yesus diri na tu si Saulus ido pigari taheak kamang dot tamu kainang Yesus di portibiot dope paima mana kiban tu banu gijang pigari hira pigari ma Yesus di portibion Roma ibana patuduh diri na tusi dua halak sisian na di Emmaus Roma ibana patuduh diri na tutarop halak di Jerusalem Roma ibana hiculu sude pitu tutup nang jadela nang arong inganan habo mongot ni Zolma tu inganani marpungu marisi 10 sada sisean na dungi topu maro Yesus tusi aidok Yesus ya shalom alehem dame madihamuni na tuptar songot sisian nai esedia do bongoton nina dungi teroma si Thomas na soporsea di haheon di Yesusi di jamama Thomas jamama tangakon bogas ni labang dohot adorakon bogas ni huzur na manobak adorakku asa porsea honna duit teroma si Thomas ijamama tangan nai itio ma adoranai dungi termarsinggang maibana madok muba si Thomas ditiki ahadi dok si Thomas Tuhaku jala debataku. Haheheon ni Kristus patuduho dirina tu ngolu ni naporseai mabuan hamu baun ni roha tubuh padua halihon. Jadi hita saunari roh Yesus marite hatana tu hita di HKBP Jalan Luraon do tu sude hamu na minggu di bagas muna sude nuaing roh Yesus tu jabu muna patuduho dirina sadarion roh Yesus tu hita patuduho dirina sadarion di minggu kuasi modo geniti madok shalom dame madihamu di bagasan sinodang nasian Banua Gijang jala dibuat tu hita hamubaon jala dibuat tu hita perubahan Kristus dalam kebangkitannya membawa perubahan transformasi di sude aspek ni ngolu ni jolmai gabi songo poso-poso na baru hari hita sadarion
Alay unak tatu siya tok tubu padua halio sadario siya bortian nina. Sa bortian ninokta. Tubu padua halio marhite pakilala partodiodo. Sehingga marhite ite haeon di Yesusi gabe songo poso-poso mahita nuaing. Poso-poso na paposon rohana tu inana. Disipangano do sinu mo silehonona. Poso-poso na ibaru tubu na paposo dirina tu inana. Marsigatung tu haluaonna dot hasonanganna. Ay songonido poso-poso yak kamang dot tamuak kainang. Au sugari dilian omak nape tu si racun inumon na doi. Ay porsia doi mana tu inanai. Iber kamu doi bigi kamu do berita na digaruti. Di numanak konai do kan jus buah nagai nak penang dicapur dohot hamatikus badinu mate songoni ma poso-poso pos dorohana tu inana na mangalehon paposon dirina marite si pangano dot sinumon sian inongna jala marjea ma ina na mangalehon naso si pangano tu gelenga. Ay sude ina sa sitonga mangaleo si panganon natamaro to akanak konna moloso tama marjia maina si songoni ay jalon ni dana kidui di bagasan nama saima takas angko poso-poso ne baru tubu berkamu poso-poso ne baru tubu inate di paposido rohana tutuhani mananga pe namasa songo poso-poso na paposo dirina tuinongna molo dia bing badi pasaha madirina songoni tuinonga naik topas batopas naik melua songoni do dak danak poso-poso ne baru tubu paposon dirina tu siopai bana songoni manang hita sadarion tubu padua halihon paposot dirita tu siopai ta ima Jehovah paposot dirita tu si tiopita siabi kita ima Tuhan Yesus naung hehe sian namate di bagasan nido hita tubu padua halihon igurang dohuria madok anggo akabe pedang ita dei tubu padua halihon inalenya ala molo tubu padua halihon bertobat ikonarong go hataridan na haina molo isama padite ko topasin na topas songo si Saulus marsinggang tinggang terhempas songoni majol manang mube nerak pola dak boleh kosongoni hita molo dalam nama Yesus ini totopas tinggang ngau bereng betuhan ini dak pola songoni sadarion nak sutai desi simalolokta roro Tuhan Yesus tugare jaon nang tujabumuna sude madok shalom dame madihamu dungi tabatere marohatta tauka mangolutta laho marhamu baun ni roha songo si Paulus di dok ibadah ma ise doho Tuhan nena wasa edok ko di mana Tuhan tu Yesusi wasa edok ko di mana tu sinodangi Tuhan ay nok persier si Saulus disi pada saat itu daong dope alingay begi mana berita jala di peo pibana do tak tutu he Yesusi nadi takko si siani do bakke di Yesusi dungi di berita-berita homma he Yesusi iro ina masa, iro mangojar rohana, mangalele, mangasupi, do pamatehon akan aporsea, si uto Yesus asa unang maju, asa so ugamoi, supaya Injil berhenti dengan maksud dan tujuan Saulus pada waktu itu untuk menghentikan penyebaran Injil dan pemberitaan kebangkitan Yesus. Asa macohot berita taringot tu, haeon di Yesus. Jala iboto ibana do di jol ma Yesus Tuhan. Alani bahasa borhat ibana tu Damaskus engata boto si Sauluson. Halak napistar, otaknya cemerlang. Ia adalah salah satu murid Gamaliel di Tarsus. Molosonari Oxford mai rupani, universitas terkemuka pada waktu itu yang khusus mempelajari tentang kefarisian, manang tentang hukum Taurat. Macam otok hukum Taurat oni bana borok mangalele halak Kristen. Ai di guar doi si leai de bata.
Ay tersilang pe Jesus ala na mangokuhod diri na anak ni dewata. Alani ko pamateon, iko pasood do na mamaritahon haheheon ni Jesus. Jala tusi may mana warkat majalo surat. Marhuaso lau mamunu bawa do boru-boru. Dakola di Jerusalem. Alay sahat tuhuta Damaskus. Iko leleo do akana porseon. Asa tung mate na sida. Di sima ditakup Jesus. Si Saulus. Dungi ala ni tarsonggo ni rohana. Disukuma ise doho Tuhan. Dungi Roma Jesusi di dokma. Audoi nani leliami. Hamuak kamang dot tamuak kainang. Barita las ni roharot tusude na porsea na tarlele. Barita las ni roharot tusude na porsea na pinalida-lida ni hagugon ni portibion. Barita las ni roharot sararion turia HKBP na subuh marminggu dope. Barita olopolok don tusude huria ni na porsea na ditutup, na diotapi, na dilarang. Ternyata HP molo di palea-lea pihak kana porseai na palea-lea Jesus do nasi dari si. Dirajumi Jesus do ia pangabatoni, pangabation ni Jesus do si. Alani iko benge ma sude huria na yabati sadarion satu partikia sonari pos marohamuna, pos marohatta mangalele Jesus do nasi dari si. Jala dirajumi Jesus do ibana nani leleanna. Nani asupasukna, na nibununa, mariteite pangaleleyon niya kanagogo na di tanoon, tuak kana porsea di Tuhan Yesusi naung hehe siyan namate. Ala mamuka siya kuria na barjoloy nga masay, jala satu partikya sonari masa doy. Nang bodo pe marminggu parancay kek, songoni nang parengas dengklok, songoni nang akahuria-huria narong di jabarting de yeon. Barita las ni roha mau tusude huria na somar minggu dope. Alani mulubui hita memuji Tuhani saunari dak pangalileo mau lihat mari Tuhani. HKBP di jalan luraon. Tarawak matong tajaga ma asa saibui hita. Ayarong doha gugon di portibion na saya mangasupi. Arong doha gugon di portibion dang lomorohana arong gereja. Arong doha gugon di portibion neng mga bati barita tangin tu Jesusi. Alani molo di loas sita marpungu marsaur sadarion di HKBP jalan luraon mau liate mata doktu de bata jala tapuji maguarnai di bagasan haheon nai ala di loas sita marnida sinodang nasia banua gijang mariteite haroron Tuhan Yesus ido dak kamang dot tamak kainang jala sailam ta patuduma ia huriana hona lelei ia huriana hona batani benget rohana aisaina mar panata do Jesus maradok pun nasida di hasusaan dan yadopan ni akan aporsea mamaritahon haheheon ni Kristusi. Asang giat muba rohana, asang giat muba pernidaanna di pangabationna di barita nauli nanaeng hangoluhonot tadi ngulutta siganupari. Na padua horak kamang dot tamuak kainang turpuhope paboto tuitaro majauhon hamu baon ni roha, hamu baon ni ngolu, hamu baon ni pikiran, hamu baon ni pakatayon. Sudah aspek ni ngolutai marhamu baon manian maritehite haroro ni Kristusi di bagasan ngolutta. Ariko do di hamu baon. Parjolo rikot gari huria pe rikot do marhamu baon ni roha ima sokon ni rokon ni hatani yakana pistariate Ecclesia Reformata semper reformanda. Gereja adalah gereja yang terus menerus membaharui diri untuk membawa perubahan. Jadi komu baru huria HKBP jalan lurope komu baru tong unak saya songon na jului be bakona. Unak sesongon na sailauni be pikiran na bergerak maju terus menerus berubah do hita berkamera berubah. Ai ngabui to luhud dul no angin na lay dua do hita. Tu dia marlakui minggu pagi
ala per minggu pagi ngasati tadu 270 halak. Atau ngasa hudul sudah tolu mana sida. Molo hita sonari baring 10 halak. Bodo pe hita saya ada sabangku pe molo boi barak pola dia. Ye molo arong pek perubahan kamang do tamak kainang di garijata unak sektor antipati hita te. Madok erak kya masai di garijaun na hita mamuse. Apalagi molo arong halna memang baru tahilala gabi tarok ma rupani esohea masai di son ninna hita gabi saya sosongoni ma hita terus dang adong hamu baon martau tahun saya hot saya songoni mados dos song si maruna punap dang adong hamajuanna jala bodo masai boy moloso muba bodo terjadi boy moloso muba pikiranna rohana dot ngoluna ngasai songoni rupani hita pe secara pribadi dang adong hamu baon ni roha hamu baon ni pikiran hamu baon ni pakilalan saya taingot do pe songon na di hutai hape ngadi cimahiyok kita saya tabai do pe pikirat ta songon na saya laoni na jului hape nga generasi jinuaing nga milenium era transformasi era touchscreen sadais do one touch change the world. Satu sentuhan mengubah dunia. Ina manuaing alani molo saya bertahan do pehita di pola lama na saya taanu trupani madok ai na jolo songonodo ai ujui oddo dungi bertahan mai tadi si boy dang muba nang waha nang gotik nang arong perubahan rupani di bagasan ngolutai do di bagasa perdalanan ni ngolutai ai sai ho do pehita di naselaon nai hape boha hape ngabuka bitui sudah terbuka pintu kuburan supaya kita bebas merdeka Eklesia Reformata Semper Reformanda gereja yang terus menerus berubah mentransformasi diri untuk membawa perubahan mau orang berubah hona lindas mahita dilindas perubahan itu sendiri di bagasan perdalanan ning ulutta unang sai sonna sai launi be arong go ama madok tu inatta rupani inang nibutet mubana mau ninna Paulus bigi inatta be alania ngamau si dokoin naruhana rupani mared depe ina amat taun mubana mau inna mubana maaun dangi bigin at taibe puasa ubat ni goting mo na mahin na to amatay ay si torus dito ko muba sora muba hoin na arong go jol masongoni adong ang gede na muba na mau gugu musero ko inang nigeleku dangolo biawin hape masuk ngai trulahon jadi tak tutui hamu baun ni roha nasian ngulutay ko songos si saulusodo ise do ho Tuhan parjolo paduahon aha dipangido roham ulokku aha dipangido roham sibainokku ikoni do asarong tutuamu baon aha dipangido ho Tuhan sibainokku dangi pabo Tuhan ido peson jolo bongok mahonna jolo taom majo tuluari mapitung asa iboto ho na citi asa sai marsigat tukko to narohani Tuhani dangi turi pabo di turpukon aha sibainokku Tuhaninna lao majo bongok majo bawa pi di sini na di bagasan hamu baun ni rohai sasitong ngai konarong suku dihita nang bainokku Tuhan dang nang bainokku menurut pikiranku dang nang bainokku menurut rohaku dang bainokku menurut parbinoto aku molo nang ngarong hamu baun ni roha sudah hita ko manukku do Tuhan nang bainok kulomoni roham dang lomoni roha tatong memang bana maul supang hambuan ni roha nasa jojo do hita mar pangusad dean tu parbinoto atta parbinoto ni halak dang adongi tu natatu si nani atusan ni halak jepek doi sokono ma rohani jol mana sumuba bertahun-tahun dan tiki manangis sepe masuara hoktamu bau dang namu babion ngape amnai nganguluna ikut Tuhan Yesus sendiri nama paubahono Roma rupanya itu imana sendiri anggota nizami taruh terpaubaon jadi elengku Tuhan Yesus sendiri takut buti
Murah dong di Yesus. Tertingkang di mana? Tepas. Terdiboto mak. Sinodang siat Tuhan iro ni narohana. Jalai iro nang sadarion nang mubahi tatak kasir rohatta. Sian nguluta asa unang jolo tataon na citi. Asa unang jolo tataon panguhumio siat Tuhani. Iya dong amat ta maranganangan ma amat taon. Ngayay bigyan mo cerita na hulak kojo. Tukang do kenek nasada, tukang nasada. Mabangu kalakon lantai onom. Hita lantai tolu duda si bangunot ta. Imanat tong lantai onom. Tukang di lantai onom tibo kenekon di toru. Saya maranganangan makenekon. Amang tahe posinai lalap kenek iba narohanat tong. Ngamar tau saya kenek. Tungdangol ma tahe na manguluon. Ya binerek kalak narohana. Saya berpikir ya maton hut pai meima masak siminnon rupani na baru ni bain non. Saya digora tukang isang gijang dan ibe-ibe toy gua lugu ditiki. Saya di luar suara ni tukangon. Hei ini nasang gijangi. Saya maranganangak kenekon. Saya soy bigi. Ujung ngaroma tukangon. Dibuat ma hepeng. Harga 10.000. Digulung-gulung batu-batu na met. Asahu gora jo tukang adang ibe-ibe na. Idek ko buti. Ro tukangon tek kina. Bah, hepeng. Asi dohoro Tuhani mamereng ngawi dek kepeng narhanat to. Ibu di mana? Hepengon. Dang ibereng namang gor sei gorai pirang ibu. Amak Tuhan socongonom manian. Basa 10.000 dilakko uat abai. Nei mana to? Jiro tukang negi jangan. Oh, 10.000 dang ibegi hoate. Wajo 50.000 narhana. Iba 50.000 igulung-gulung tu batu na memet. Tak kena. Ro tukang kenekon. Beh. Yulu Tuhani tangiakku. Narhana to. Ibu harga 20.000 mau lihat ya Tuhan. Harga 50.000 dan dek kono munararai. Ini mana tong? Ngai waktu mana tong? Nararakan. Dek kono Tuhan. Songon nasumuang gaji pigarion nih ngasongon nalas rohan narohana. Muruk matukangi. Saya ini dek kok kepeng dangi bereng si malolongion nih narohana to. Tor ibu mabatu wata. Ibu batu wata sanggijo. Dek kono mabuti pakina. Pas malabas tujolo niya mata kenekon ay si madanggur neto ibereng matu gijang rupani ay ibereng ma simin derek tuson ninna tukangi baru pedibigi oido inna duk turun tukangon di jalo mo sepengay sian kenekon hebeki dia son soitangi okko hata inna songoni majol magodang di Portibion anggona meneki na tabu-tabui batu nagelengi di baen soitangi hot Tuhani dang ngolomu ba dang iberek tu gijang dang iberek tu Tuhani Paulus soi berenggo Paulus soi botoro namasai dang arongi rupani pajowot tu rohana lau marhamu bau ni roha lau pau bau ngoluna duk peida buda doki duk pedi loas na sorati malopok tujolot tai tatau ma dungi dodo matahi lala dungi peasa tarok Tuhan ninna hitama duk tatau penahat citi duk nro pena sorati taingo mamanggora majau guarni Tuhani dungi tadok ma asi roham Tuhan nehitama angko sai holan na tabu-tabu ido tasalo nanyang-nyangiro tahilala sota tatap Tuhani tairip pudo hajagotai saya songon na tarajumi do habis taratai tarajumi do rupani hamalotai ena hubai do tok songonon au hias songonon dungi boy ma au songonon gabira potuma ninnahita dak tarajumi i asi ni rohani dewata di bagasan perdalanan ni nguluta alani sude do hita makarikoton hamu bau ni roh si Sauluson sude naing takasmian hamu bau ni roha ngabuka be pitui pitu de ani
asa haruar hita sian bakko na holomi, asa haruar hita sian bakko na lelengi, tu bakko na baru sadarion, ima di bagasan haheheon ni Jesus, songo poso-poso na baru tubuh, na paposon rohana, tu inonga, di sipangano do sinumon na, di haluaon na, do di hasonangan na, takas do di yapehon ibana, ngoluna, tu si oppa ibana. Songoni manang hitak kamang dot tamuak kainang. Sude hita namar pungu di garejaon. Tapa posma dirita. Ta apeho mangolutta. Tapa sama ngolutta tu si oppa hita. Si abik kita. Ima Jesusi. Takas do di oppa hita di bagasan pakkaol nai. Pakkomol nai di bagasan haheon ni Jesusi. Dakolak kasonangan na di portibio di leot tu hita. Alay di lehot do haluaon na sa lelengi-lelenga dihita paluaho kita sian hamatean dot sian hamagoan gabe bongot hita tu haluaon na pinatupani Jesusi. Selamat Paskah madita saluna. Amen martang yang hita. Mauliate madiho Tuhan marsinod dang doho sadarion manopot tami. Nunga huida hami sinodak siya banua gijang di haheon ni Jesusi sinodang haluaon na mabuak kami siyan bakko na holomi tu bakko na baru hamubaon ni roha pikiran ngolu rodi sude panggulmiton nami patuduhon hamubaon ni pakorhon ni huaso haheon ni Jesusi atong ale Tuhan. Mulu adong do pesiak kamion na nirajaan ni hahulomon. Na pinatuduk ni haportibion. Ajari mahami, topok mahami. Paubahon ngulu nami. Pasu-pasu mali Tuhan huriam di Portibion nang di Indonesia. Distrik Saplalu Jabarteng di khususna. Nani asupan niya kanagugo, nani abatan, nani lilian ni huaso ni Portibion, leho bengek ni roha di nasida. Jalau kapitu hamu baun ni roha, maradupon musu ni huriami, nanaing mangalili na porsiai. Asa muba nasida le Tuhan, laho mangalehon tiki, izin, inganan, di huriam HKBP, marminggu marsaur dohotto. Ale Tuhan, pasu-pasu maruasmu na marminggu sadarion di HKBP Jalan Lurah. Dohot nama dohoti sude permingguan streaming. Manang di dia penasida le Tuhan, NN Sri Orija Masutarti, Vivi Riana, Tresia, ale Tuhan Natalia Gurning, Benjamin Sianipar, saya tupahi mangulu nasida marlas ni roha di bagasan panupayom ulaun nasida marlopolop di hai pason nang las ni roha pe. Pasu-pasu ruasmu na ulang tahun kelahiran sadarion dot samingguan panjang umur di nasida. Ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida. Tupahi ma ruasmu parguru amanami Daniel Sakaria Simangunsong dohot ianak konna asatakas na sida mangguruhon hamu bauni gabi boy jak konon nami gabi ruas nagok di tongani huriam tupahi ele Tuhan keluarga sitompul boru panggabian silalahi boru pasaribu nengkolan boru silitonga keluarga hutahayan boru ginting nama boan ianak konna sida tardidi sai pasu-pasu ma ianak konni huriami di bagasan lingkumanmu pergugui natoras na padimun-dimun nasida pasu-pasu NN nasa perpuluhan nasi pinasa nasida ge manupak di nasida dia kalas ni roha dan dia kapangomo pacaria tujulan ni arion pasu-pasu masudei ruas ni huriam dia kaulaon do karejo nasida manang di dia pele Tuhan rupi jala pasu-pasu maparhitian nasida roha bongot tu keluarga nasida rap doha mimar minggu nuang di son do tak karuas ni huriam tamu narosian Purwokerto sian Medan sian Bekasi
sianak kahuta na marasingi natoras ni ruas ni huriape amang tapu bolon rak dohami marsaor obason asima roham sai tu pahi dinasida dengan nibasam dot asini roham pasu-pasu keluarga de sianturi boru nenggolan songoninang ale Tuhan keluarga aruan boru silitonga anggiat lam gadda dinasida kapasarian dot pasamotan lam tui ipas nanangopung tamaro tujulan niarion laho mangalugahon ngulu nasira rap dotak kapinopar nape songoni nang keluarga PPM sinaga inang boru aritonang ali Tuhan ramoti mana sida di ngulu nasida lehon kajang ni urhai pason nang gogo pe manupahi nang pinoparna manggohi doho dengan nibasam ali Tuhan dengan dulau pertuau ni opual papajaitan konggom masu di pinoparna manang di dia pinasida maringana tabai lasni roha tabai pasarian songoni mali Tuhan nang rahutam munasida di bagasan holong ni roha pasu maruas ni huriam na marsahid opung leo songoni nang opung lemuel ho mali Tuhan mangurasi majama pamatang nasida rodiak kana marsahid na soha gorak kai marsada-sada manang di dia pinasida ali Tuhan topot nasida mangalehon hamalumon ni parsahiton tu nasida asa manupak hamalumon di nasida rado tami dia karina neng ro ale Tuhan marsaor di bagasan guarmunda badiyai lumobi di nanami opung leo sai patiur rohana sida manatap sinodak siap banua gicang asa diingot pakong kopod daging na doktor di na tuadu pamuna badiyai gabe tiur pernidaan nasida le Tuhan manang sadi hari peatur honomu di nasida na umulina dumenggan hobar tungoluna asima roham pasu inanami asa di baga sekapor siaon nasida toktong doho bengek ni roha di parsahitoni rodiak karuas ni huriam namar sahit matua di bagas nasida be mau liate madiho Tuhan tangiang nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita sian bukuet de nomor 470 sada dok papung pilihan. Lagi
Sarangyakon mapilata lede bata manamina di Banuagi lede bata manamina di Banuagi cang hodo harorwan di salu silelo na dingkado nasa ulibasa na maliutos. Upasata mi masyana ni leon mito hami pilihan nami tuho say jalaw may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu menjala ramote asau parasyak kami pilihanon pati bulok karajon mo dito ngatongan ni huriam do di Portibion. Uhai marohan nami mariti todim asalam hutad dahami gudang desi leon mito hami asalam girgir hami madok nguliate tuho mariti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banuagi jang. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banuato ngaon songon na di Banuagi jang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangami. Mahamu di bagasadame, jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu Madita. Salutna. Dungi rak dope tadok dana pensiun HKBP. Saya toktong mata sarihon nang di nasida horas Madita salutna. Tu amang inang saluhna ruas diurian